sõita umbes 3 korda arvata, mis päev täna on. On väga hea tuju. Tšauki ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Tuite umbes 3 korda arvata, mis päev täna on. Täna on reede ja mul on väga hea tuju, nagu ilmselgelt on aru saada. Esiteks, täna paistis päike. Vähemalt tund aega, mis oli väga rõõmustav. Ja kui suures hommikul ma kuulsin raadiost, et jaanuarikuus paistis Eestis kokku päike 15 tundi. Nagu what the fuck? Kui ma seda kuulsin, siis ma sain aru, et miks ma kogu aeg olen vingunud, et miks nii pime ja pilvine on ja miks ma nii väsinud olen, sest 15 tundi päikest kogu kuu peale, see on ikka väga hull. Ja nad ütlesid veel, et tavaliselt jaanuaris on 30 tundi päikest, mis iseenesest on juba väga vähe, aga mõelda, et sellest oli veel pool vähem, nagu väga crazy minu arust. Ühesõnaga, täna me saime natukene päikest, nii et tuju on hea. Täna tuli mega palju head muusikat, nagu mille üle ma olen jällegi väga õnnelik, sest mõni reed on niimoodi, et see uus muusika, mis tuleb, on nagu jumala mõtetu, aga see täna mulle tundub, et oli väga palju sellist minu maasti muusikat, mis on väga positiivne. Aga kell on praegu üks läbi, ma ei ole veel lõunat söönud, nii et ma mõtlesin, et oleks aeg selle vlogiga pihta hakata. Kuna need hommikud on täiesti kõik ühesugused, siis ma mõtlesin, et ma alustan täna natuke hiljem. Mul ei ole tänaseks erilisi plaane, mis on jah, väga üllatav taaskord. Aga ma tahan tegelikult paar asja nagu teha, nii et ma mõtlesin, et veedame selle päeva ikkagi koos. Ja jah, varsti on natule vahed. Jei! Ma olin muidugi geenius ja panin nagu kõige paksamad riided selga, sest ma mõtlesin, et ma käin nagu lõunapausi ajal poes ära. Aga ma arvan, et ma ei jõua seda teha, sest ma hakkab praegu süüa tegema ja ilmselgelt mul ei ole nii palju aega, et nagu käia oma poes ka veel ära. Oh my god! Seal on päike! Kuskil. Ma ei hakka fokuseerima seda akent, sest see on lihtsalt väga filthy. Nagu ma olen juba nii kaua oodanud, et saaks aknid pesta ja ma lihtsalt ei tea mitte kunagi, millal on see õige aeg. Ja nagu neid aknid, kes neid peseb nagu? Jaa, küll sealt tupitama ei hakka, ma ei tea. Ühesõnaga ma väga ootan kevadet juba. Kui kohe on aru saada, kui mul on hea töö, sest ma olen lihtsalt väga energiline. Mis me siis sööme? Tegelikult ma tean ju, mida ma söön, sest meil on toitumiskava. Ja see tänane retsept on väga lihtne. Ja meil on vaja põhimõtteliselt ainult 3 asja. Ühesõnaga ma teen siis tortillasid ja see on siuke retsept, et kui ma seda nägin, siis ma mõtlesin, et see küll ei saa tervislik olla. Või nagu, kui sa mõtled klassikaliselt tervisliku toide peale, siis sa kohe mõtled mingi kanafilee ja mingid juurviljad ja mingi, ma ei tea, kohupiim ja mingid maitsetud asjad enamasti. Aga see toitumiskava, mis meil on, selle põhimõtte ongi see, et iga toidukord on siis mingi 700 kilokalorit. Ja päevas on nagu 4 toidukorda ja sa ise valid oma sobivad toidud sealt ja nagu selles mõttes saab süüa väga häid asju ka kus juures. Aga siis selliste toitude juures, kus ei ole spetsiaalt nagu köögivilju või juurvilju juba nii-öelda sees, siis nende puhul peab alati sööma midagi värsket juurde ja me lihtsalt sööme kogu aeg tomatit ja kurki, sest see on kõige lihtsam ja nagu maitsem ja ja seda on nagu lihtne teha, et ma vahepeal teen nagu salatit, aga ütleme nii, et ma ei taha kunagi, et toitu jääb üle ja siis pole mõtet osta nagu liiga palju neid värskeid asju lihtsalt salati jaoks, et nagu mida ma hiljem ei pole ära ei kasuta. Aga hakkame siis süüa tegema. See on siis taldriku. Kuna ma olen seda sama lõunat teinud juba terve see nädal, siis ma juba tean palju, ma võin siit võtta endale. Ja meil jääb täpselt homseks kaabel, mis on üli nais. Nii, siis mul on merevaik. Seal oli kirjas, et täiesti suvaline. Seal oli kirjas, et võib ükskõik millise valida. Ja muidugi seal oli grammid kantud, et palju seda võib seal peale panna, aga nagu ma juba ütlesin, siis ma olen seda nii palju teinud, et ma nüüd juba tean. Nii, siis järgmisena oli juust ja see oli mul mingi 2,5 viilu vist. Põhimõtteliselt ma lihtsalt panen selle peale.
Täna on mega suur tuul õues ja vahepeal sadas nagu räiget lund. Ma ei tea, minu jaoks on ikka nii uskumatu, et nii palju lund on. Ja ma lihtsalt räägin kogu aeg ühtedest ja samadest asjadest. Aga samas, kui ma mõne aasta pärast nagu seda vlogi võibolla tagasi vaatan, siis on päris huvitav, ma arvan, vaadata, mis ilm oli. Nii et ma arvan, et see on õigustatav, sest see aasta on kuidagi erakordne talv ikkagi. Üks selle retseptiga on variant, et sa paned need köögiviljad siia tortilla vahele, aga mulle meeldib nii, et ma söön kõigepealt köögiviljad ära ja siis ma saan reaalselt seda lihtsalt juustist tortillat siia. Väga hea. Ma panen natuke oreganot, mis on mul lemmik maitsaine. Ja nii kaua kui ahi soojaks läheb, siis ma lõigun endale kurgi ära ja tomati. Seda ma panen ka praegu tunde järgi, sellepärast, et ma tean, et ma pean 50 grammi sööma ja ma juba tean, palju see umbes on. No nii, mul on siin siis tomat ja kurk ja need tortillad valmis ja ma söön lihtsalt ilmselt seda tomatit ja kurki nii kaua, kuni ma saan ahju panna. Ma olen alati see inimene, kes sööb need juurviljad ja köögiviljad esimesena ära, siis ma saan pärast nagu head toitu siia. Aga jah, muidu pärast on nagu kõht niigi juba täies, siis isu ei ole ja siis on nagu raskem kõige vilju siia. Maybe it's just me, kuigi ma tean, et Marko teeb ka samamoodi. Aga jah, ma siis söön oma tomatit ja kurki nii kaua. Head isu kõigile, kes parasjagu söövad, kuigi ma panen alati oma videot õhtut üles, nii et ma ei tea, äkki keegi sööb õhtus, nii et bon appetit! No nii, tortillakesed on valmis. Panne selle. Nagu, kui head need välja näevad. Ma ilmselt oleks võinud veits varem välja võtta, siis nad läksid suht kõvaks, nii et natuke raske on. No nii, ja siin ongi meie lõuna. Ma ei tea, miks mul nii suur taldrik on mingi kolme väikse tortillarulli jaoks, aga it is what it is. Ma lihtsalt vaatan, kuidas seda lund sajab. Crazy, crazy. Aga paneme teid jälle siia ja hakkame sööma. Nagu, kas midagi muud ka juhtub nendes vlogides või? See on nagu siuke toit, et seda võiks nagu forever sõja. Et kui ma olen kolm tükki ära sõja, siis ma võiks veel 100 tükki sõja. Aga kõik ongi lihtsalt kogustes. Kui sõja õigeid koguseid, siis peamist peab kõik sõja. Nii et oleme tugevad ja piirtume õigete kogustega. Aga okei, ma söön ja teen tööd edasi, enneks mul on kõik nagu olulisemad asjad tänaseks tehtud. Vaja lihtsalt mingid väiksemad asja teha, nii et ma jätkan oma tööpäevaga ja räägin teiega juba varsti. No nii, kell on juba 4 läbi ja tööpäev on ka läbi. Mul on hea meel tõdeda, et õues on alles täiesti valge, aga plaanidesse tulid väiksed muudatused, kuna Marko tuli koju ja tahab kuremalt need asjad ära tuua, nii et me sõidame lihtsalt sinna ja tuleme tagasi, nii et me jõuame ilmselt alles mingi 9 aeg. Aga ma arvan, et ma jätkan selle videoga siis homme, sest täna ilmselt tuleb ainult sõitmine ja õhtul ma ei tea, ma arvan, et see sõit on suht väsitav, nii et lihtsalt sööme ja ma võtangi oma mingi õuna kaasa, et mul vahepeal läheb raudselt kõhtiaks. Paneme valmis ja hakkame siis sõitma! Remember the day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. You asked me to come back, but we're not quite alright. Every time she would cry on my shoulder, I was here all alone trying to save her. And now you're telling me that it was not enough. I told you that some months ago, but guess you didn't care. Ja väga hull ikka, kui talvised teeolud on. Taksoõhtul järgi ja siis tee lihtsalt kinni ja Marko aitas ta välja. Nii et tuletas mulle teiega meelde mingid vanu aegu, kui iga kord, kui talv oli, siis oli suht tavaline, et mingid autod olid kuskil kinni ja mõtlesid, kas üldse saab
sõita, aga suht hull. Aga me hakkame nüüd sõitma siis Kurema poole. Ja ma olen nii vastu tulel, sõidan lihtsalt kaasa. Anja. Aga üli nais, et nagu nii valge on kella kohe viis, nii et väga happy. Remember it's alright. You're surrounded by people that love you. Whatever you need will go through and forcing you to stay. No matter if I'm okay, we can cry together if you want to. Forever I'll be there. Viimendeks läks kell sai nüüd veerand kuus. Meil läks peaaegu mingi pool tundi aega, et linnast välja saada. Aga ja nagu te aru saate, siis läks suht pimedaks ka. Siis meil on mingi tund 42 sõita ja siis korraks oleme seal ja juba tagasi. Vau, see valgus ei ole kõige parem, aga on pool kaheks, me käisime Kuremaal korraks ära. Reaalselt väga kiire üleskäik, aga saime Arko suusad. Ja nüüd meil on väike tankla peatus, nii et jah, kohe sõidame koju tagasi. Siin on nagu mega külm, praegu näitab minus 19 graadi, mis on väga hull. Kuigi nagu Tallinnas selle tuulega see tuntav temperatuur on suht sama, aga jah, päris hull ikka, mis talv on õues. Aga ma pikka juttu ei tee, sest halb valgus on ja me hakkame kohe lihtsalt tagasi sõitma. Nii et näeme siis juba jälle Tallinnas. Kodus tagasi, kell on peaaegu 10 juba, nii palju. Aga suht väsitav oli see sõit. Aga jah, tee olud olid kohati ikka suht mullud. Aga ainuke mõte on praegu sööks, sellepärast, et me pole lõunas saadik söönud, kuna meil on kindlad toidud ja ma ei hakanud midagi tee peale võtma. On toit valmis ja ma eile tegin selle tegelikult valmis. Ja meil on siis kana risotto köögiviljadega, väga basic, aga joon oma vett ja vaatan lihtsalt seda mingi filmi. Ja see ongi täna õhtu, nii et näeme juba homme. Täna on järgmine päev, kell on tegelikult juba pool neli õhtul. Märkasin tegelikult 9 üles sein hommikust ja 11. Kuni praeguseni meil oli siis kõne Liina ja emaga seoses oma asjadest. Nii et väga, ma ei teagi, intensiivne päev on olnud, aga ma tahan täna kella 6 Liina juurde minna. Teeme väikse filmõhtu, nii et mul on vaja videot töödelda, kuna see peab õhtuks valmis olema, nii et tükke väga pisi laupäev. Õues on täna päris pilvine, kuigi hommikupoole oli väga ilus päikese paiste, aga pole hullu täna. Vähemalt saime väga palju asju räägitud ja tore oli nagu tegeleda selle asja. Ma praegu alustangi siis selle video töödlemisega. Ja varsti panen juba riidesse ja lähen Liina juurde. Kell on mingi pool kuus, ma tellisin veel takso ära, nii et ma lähen jälle taksoga, aga dressid on seljas, retuusid on jalas ja ma olen valmis, et veetaks tore filmi õhtu või sarja õhtu oma õega. Ja võtan läpaga kaasa, sest mul on see video töötlemine pooleli. Ja loodetavasti ma jõuan selle ikka täna õhtuga valmis teha. Aga jah, ma lähengi kohe alla, nii et ma arvan, et näeme juba Liina juures.